see something great. I know it will change. I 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 will change. Ay punta kami ron ako yung kutsa sa ngora korani rin nanunti nga po ngay. Sarin ako nanunti awar mamatennano. Ngayaran ka na yay po na may kwan ng oraya. Kito am sana ng kwan ng oraya ba nana. Kito am katikiraya kwan ka na ako nanunti nga po ngayo. Sa tawran nga na pusmay ko. Mete mo nga re menara studio an ko po may kay. Ngayari imay na yan ako. Mamatennano. Kito sinakan ako mamatennano ra ngayon ke kanira the program ayo nanunti nga po ngayo. Nakatanga mo ang kane. Mamatennano na ko kunawa yung kane. Au kanta ni nga ba inakari ka na bang kane. Ta kanta ni nga irora re. Sinama ko rin kikiyak o sinama ko kikiyak. Payay dita ba to wana spend and wayakin na. Eta ka penerikin da meron ako nesime na yay. Hindi ta yay. Asina kami orang kanya ng orang Amerika kanya ni ka Moskwa ya mencapai turun. Ako na yari. Yay tita po eskiroy isnan kunitoy.
Anatera te aswa, kunte akan tileo o disaki, anang kakawagin nun meong taneira. Mereka kita orang ini kita dewa aja kami yang narun kita karena kali ini kita pengen nanti dan orang kita dia rutai nanti deh. Ani ya meda dikete ini wateni mane homorara dikete ya gawari dek ana kunando takin takarina nora dana sagi kare gebe ntai sagi mengara Pati metuani sakin nararori kun nararungi ya kan narakao tiya kinai ya tai nai ni otai ni mane itu ko gebe me to ni ka pongana jero Ibu busi ya tohorir sakai ni kare gebe ni kate metua sakin otararoi arakai na kota mendikin kain na kotari ay kapo ayon kawaira ni nararung antur ni pai inana ni meaura I walked some miles on a winding road, carried my share of a heavy load. Sometimes I stumble, sometimes I stray, but I look back now and I'm not afraid. When the path was dark and I couldn't see, He was right there walking next to me. Even the moments I thought I failed, He was guiding me all the while. He never missed a step, He never let me go. Every tear I cried, every seed I sowed, from the first faint prayer to the final breath, He's been faithful through it all. He never missed a step. No matter the trial, no matter the test, He's been right there. He never missed a step. One day I'll stand where the shadows flee, all my questions answered finally, till that morning breaks and faith is sight. I'll keep on trusting, walking in His light. He never missed a step, He never let me go. Every tear I cried, every seed I sowed, from the first faint prayer to the final breath, He's been faithful through it all. He never missed a step. No matter the trial, no matter the test, He's been right there. Looking back, I see His hand leading me safe to the promised land.
never missed a step. Oh, he never missed a step. Ko wasanga beira na koina. Osa tawa beina nimsa ida dikira. Pena ena kita nira. Jero bas na diti kira ina na kawaira ni kapene. On kakapaya kaki. Mente kunanya wasira na konte tai. Ai debi merwe wara di mini siminti awa wanu. Merawa ko warante inga po ngayo. Stime to na basmai ko na ko narawan mamatennano. Kanaro na ba.
Yay kuna me ako tangdian ka nung oraya kito am sana ni ako nung orani panana. Tuwan na rik. Tawam ka tikiroy ako ni kanakwa. Nakia puwana. Dita yung kanis na kaya na ko dayo na ko yatahan na nini. Arania. But the voice of grace may fortune. At ay nikiribes. Ake amena. Yon BC. Mga forma pa yakurupun na nini awarani yang kanya. But the voice of grace. Senang orang me kuna yata kutia kana ba. Ikan te ate me ngko te uwe. Antai me puakora. Ena ikan te ate me te uwe ante inga pungai. Sapen te ate me ngai. Dinanon mana vinciana ne rena anaki na hoira. To ask you for anything, I just came to talk with you, Lord. You've answered a million prayers or more that I forgot to thank you for. Just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall. Until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Ya kiro ko ikay banal. Pusiko kay nanong may kantete men ko ituwe mais au tataro ake kwasa ni kay tewe lay mama ni karapako toy naroko ni ngapon karabak ay kapesi ay rangan Panaki menga pupusi Nei kantai tai men Koi te we Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall. But until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Me cantar
Amente kunanya wasira na konde tai wabi me wanua raja mini simu in nampa wanua. O ye te wana te mamatennano re kosi na nante live nte tai yo ataku te akana. Te yo ka te kuna are yetonga Yesu. Ang kanarano pa enes me enangana konde tai yo te kina Yesu au kantani ngangkanya pa. Yesra te kuna eko kanano nante ngapo ngayo. Mengen nanyo ipun taka meuro na home chese sauce nte tapo ane kuranira me ye. Taka meuro maitero menera studio on korupuna koim. Takandani nga pakuna mara korineya. Hinangani ko raw nanom narangini meaw nanom yain kaipun mamatennano te kuna ay kwanganiran te tayay. Ikanta kina aran Yesu Nagoya ameta nikabane Yei te rawi ke komena yai Tai kina Yesu Ikanta kina aran Yesu Ni karo ko aurua kintero Sa karua yai te kantaninga Dai kina Yesu Aram te maka, aram te mauri, aram te kororoi nono, au kotantero, Ikante kina aran Yesu Yon te meka tero awata Na kuya kero akina noya Te kina Yesu Aram te maka Aram te mauri, aram te kororoi nono, au kotantero, Aram te maka, aram te mauri, aram te kororoi nono, au kotantero, Dai kina yoni meunga Oi sutani kawai Takarua ya Yesu yo ya ai yoni pede Yesu ina usu o na punte kina
Kanateka te aswa, kung te akan tileo o di saki, anang kakawagin nun meong tamira, o arota panin na pe, enisa. Imera kita orang ini kita tahu aja kami yang narun kita kanak hari kita main kapungan tiran mara kita jaruta kita kita. Ani yo me da dikya teina ini o teini mane homorara rikya teye ga warere ana kunan do ta kinta karina nora ki ngana saki kare ke bei ntai saki me ngara Kati me tuani sakin nararogi kun narungi ya kan narakao. Tiya kinaya tay na ini o tay ni mani. Ito ko kipay me to ini kapungana tiro. Tibubusi at horir sakay ni kare kebain kate me toa sakin otararoy arakay na kutar. mendikin kain na kutari ay kapo ayon ka waira ni narung ontur ni pai inano ni meaura Awara tangkai wapi meten wari ki minis mangkai ya poro jawar waiwa. Mengen nanyo ang kai kang ayay na pete mawang kanin tayo yo. Eso ay mga cost memeten na. Nakakauring ko jawar waiwa sa namusrawa ayay. Narawan memeten na. Ngayon mo nakawag na pa amtay tirar kan kanako inanon nam katikiroy kita rinanon nam memeten na no inanon ta meron ti nga po ngay. Ang kayay timawan tayo ay. O nakanako mong kanin memeten na no ibukin ng oram ti nga po ngayo. Au kanda ni nga pa ako nanganay mamatennano na kon na mina. Life at best is very brief, like the falling of a leaf, like the binding of a sheaf in time. Fleeting days are telling fast that the die will soon be cast, and the fatal line be past. Be in time. Be in time. Be in time. While the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late. Be in time. Fairest flowers soon decay, youth and beauty pass away. Oh, you have not long to stay. Be in time. While God's Spirit bids you come, sinner, do not longer roam, lest you seal your hopeless doom. Be in time. Be in time. Be in time. While the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late. Be in time. Time is gliding swiftly by, death and judgment draweth nigh. To the arms of Jesus fly. Be in time. Oh, I pray you count the cost ere the fatal line be crossed, and your soul in hell be lost. Be in time. Be in time. Be in time. While the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate, and your cry be just too late. Be in time. Sinner, heed the warning voice, make the Lord your final choice, then all heaven will rejoice. Be in time. Come from darkness into light, come let Jesus make you right. Come receive his life tonight. Be in time. Be in time. Be in time. While the voice of Jesus calls you, be in time. If in sin you longer wait, you may find no open gate,
o sinahaki rimui kai sinavetiaki o sinahongoni kaya kai vetiara sinaria indrokon tetai tiara pas sinahaki o aki pera mente kunanya ka uringira riki be in time pas na penen data uroi ndaina o sina weran ta uroi kana sivetiaki o sinahaki mga peni kai mesina rokon tetai skarabai ta nanene awaratai tipi merwe wari de minisa poroi tia barwewa Mengen nanyo yengan di mamatennano respakos on nakanakoma tuwana kuna umeri akande BKs bikin be Adventist Youth Singers so kuna ya yung kande o kandani nga ba nakarinari kyangira ngaira tanim makuri nanon tia wa yung kay sa dapen to kari be oran makuri ona kakyo yara tapon makuri o kandani nga pa kuna wa yo inangan ko rigiti merung oni karina angin meto kora Ntiyara pa kono kona ni karois pangam nakon nam kapianin tamero enang kakawa kita kapianin tamero ya kita kita tamero wa kita kinta tamero kita katamero me te pa ya kakawa sina karoya nakon nare pun nara kapianin tamero mente kuna nyara ta inga ye bun si te bi me awar gi mini sa pora ite awar waiwa ayuna bete wana ngane te me mete nana re khosi nana nara live nde nga po nge yo ta te akana mauri kara days kota yo kana bene katanga te kuna are there is a light pa sakati nakati rawa bu menasu awai bu narausu na yeta boy ka ko kora pa te kra ina be me kan ya ka me ora ngane te ne ne ani merite ta mulioro ni ye bun nga yana pa kai nara mamatennano ka to atai
O herang ko asta ni ye pa ye mamatennano na. Herang kan ngongoraya rin nanon nara kana ko pa na may kay. Ngayari ta katikirahin ako im, ta kameur na ko im. O ya karabe berin kan di panam ni katikirahin ako ni boom menasim inanon tamaron di nga po ngay. Kanda ba nanti kiroy? O saksi nga ya may karapa ko na ba ngay ko ringira na ba may kan nam katikiroy. Sinangoran ko na mari mamatennano miyay desalite. There's a light in the window, the table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see a crystal, and I must be near forever. Lord, I've never been this homesick before. See the bright light shine, it's just about home time, and I can see the Father standing at the door. This world's been a wilderness, I'm ready for deliverance, and Lord, I've never been this homesick before. Sweet one's old or feeble anymore.
mente kunanya wasira na pangkanya ni karakoira naratai ya pura ngai tawa ruaiwa te parana kai tau na koi min kami kamasa ndo anira na nuntia won mamatennano na nunte live ngwe na ko ngorana penta yung kwe na ko meta kau kandani nga pana konte tawano kuna kona angkanya ni mga kana kwa kapara obre na kon tiawa ni mewan te pakantai kuna kona ni mga kana kwa na pangkanya mamatennano ngai yai mua kanwan nara program eswaki na nunte tawano ada te tataro ibukin taka kora-kora o taka kataurai imain anawag te mission yon te kiri best for Christ bengen nanya wasina te meto andai tanang kanya wawari na nunara kana kupana te ngapo ngai wasina dei tana kong kanya te wawana ko imde tapana kong ora me yai andai taki makongora o kauringa ke este meto na penga kana koi ina nante ngapo ngai yo kora parikin nang oram kora pangguer ko stand on ira ina nante live ndei ngapo ngai yo kandani nga sina te meto andai taki mangwe pa kuna ke ska kana koi apon dikina panganya pa arane pona konna suara men maneven nane ne ke stangiri pas na ngorai kora parik yo atikirai kanwan nikiran awan tangai nei